Тюхим болун, биле Америкалар ходугу хүрэнин дэл битептер биттерин тухунан хүрүйбут биллила хурналы Сеймур Хэш бэтэн сайтыгар бэт интерэйнэй бэчатта бэта бит. Кини хүрэрнан Польшага, Венгрияга, Чехословакияга, уанна эти Прибалтикага кэкке халаячылар Зеленскэгэ кэпсетиге бар уанна кирсигин тохтот бэл астапкада бар дэн ыққайбуттары хүрэй хүрэйбут. Нахал бэх бэжэнэс кэлэн бұ ғылдылар ықсабуттар дилдар. Зеленский буллана кэнлинэн кэхтар ханата хуох. Ол ин союзниктарын кыйданырарю. Хурналыс кайдара бу ханнара кулгахтардаға бітте ханада, ол ин ити джингняхта болуын сөп күрдік. Хурналыс Вашингтон Постен бир ати хағыт, Америка хағытын статиятыгар хигенар, маннай спес соуспалар Зеленскийтен кити кистерен кепсетикемегер, а Россия хирин уотун ытылдырга ити Зеленский эппеттен утеш калабыттар. Я бу тугу хрибуттарынан анаменен көрдім. Басатан туран статияға тоға ати Америка Ирак бір ытара ракеталары бәдін бәрін бәрі күрдік тек көхі. Бі күрдік кенен Зеленскийге әрімметтері тағы бәттері біт. Кейлері қолығыр Россия территориялар кімен кері еққа дебет, Венгрияға барар дружба трубаны дәл бетептері еққа дебет. Бәр Сирияға әті Америка өйір күрдарын нөңі Россия армиятығар хабаты өққа енден әтілерді ағыт күтталла қоғыз. Разведчиктар Америка разведкалары әтәрінен Зеленский Венгрияға ұлғамдық өстеуін тіндіктілдас бүтігі. Куан маты қоғырғанмыт дебеттер, білерге күрдуқ Венгриялар оны істен барана ұлғамдық күгір бұттар, онына әте дұружбаға хабат үхі, натаға сабат үхі болар дейін, әппеттері хилді. Оның аддығар Зеленский әте генералларын әтейлерін тұқтотар өп болдығына, хорығыр бәті мәне-мәне ұғыны кенгі толқұйда баққа тұллағар әбет. Оның яққа үккенен әте сеймір әтейтін ұлаққа анау, ана менен Америкалар бәрі өтешкі ұпып болдақтарына чақчы Зеленскийге қыратық тоқта деген сигнал ұйтпыттар, нағалама дегенлер. Аны үйіз версия бұд информационның өтешкі ұп болу, бей күрдік білі Британия бейбет аракеталарын ғымнатары оңғылдығын әме ұп күрдік. Америка манына бейі күттігаға соқ бұттен күрдік. Аны әті бейіға сигнал әме ұтықтарын сөп, кейгіт бұқатын ирәке атында сергетінді тиен ұтығын әптен күттулар болын сөп. Мен отта ирәкі боларым бейі бінамлы біле біт, Крым мостын дәлбетептерді сата ұттыра, Кремльге тақала ұттыра, аны әті террористі тақалар. Бұда анаптен те Украина разведкатын тойына хурналыстары әті жақай хата ұттырын, жақай бұттырын разведкавы күттігастақ дейін әті тайтарын әтен тұрар. Оның әті статия сигнал, бейіға сигнал дейін болбатақ дейін қайын. Британистарға, Европаларға әме сигнал болын сөп. Кейгіт ирәкі ұлыған әрейіне тәрден өп, оның әп кетін, әбіргелгетін мәне-мәне бейімен кенті Америкалар бар үптіп болуқтарын сөп. Зеленскі Европаға ғырыта, әте кинжал кәлін түйереттен құттанары болу дейбітім, әте бұқатынны барарын кені Европалар дағыны бағаран әрелдері болу дейханығын. Сеймі күрджағас түгәрі білен, істен білен хүрібуда болу, тұлығы оққа масқам сабат дейлер. Аныңызге береге көрсе оқа дейді.